Cén chaoi a bhfuil sibh? Is mise Áine agus tá mé ag dul cúpla leid a roinnt libh inniu maidir leis na rudaí a oibríonns dhomsa mar scríbhneoir. Ní moltaí iad ach roinnfidh mé libh iad agus má chuidíonn siad libhse, sin iontach ach arís ar ais, seod iad na rudaí a oibríonns dhomsa mar scríbhneoir. Tá sé de nós a'm leabhrán nó cóipleabhar de chineál eicínt a bheith beagnach chuile sheomra sa teach. Cóipleabhar atá ann, ar an gceann seo tá Smaointe Áine scríofa, duine eicínt a fuair mé mar bhronntanas é, agus tá sé de nós a'm peann a bheith taobh le chuile cheann de na cóipleabhair sin le go mbeidh mé in ann aon smaoineamh a ritheanns liom a bhreacadh síos má bhíonn mé ag dul thart fud an tí agus b'fhéidir go rithfeadh smaoineamh liom nó go dtiocfadh ábhar le haghaidh dán nó amhrán nó blagmhír isteach i mo chloigeann. Agus nuair a tarlaíonn sé sin, osclaím an cóipleabhar is gaire dhom, breacaim síos an smaoineamh, cén fáth ar rith sé liom, ar chuala mé rud eicínt, scríobh mé síos ar chuala mé gur dhúirt, ar an raidió b'fhéidir, nó ar an teilifís, an dáta agus an am a chuala mé agus b'fhéidir más sna meáin, cén áit sna meáin, nó b'fhéidir gur píosa léitheoireachta nó, agus más smaoineamh a rith liom, b'fhéidir cén fáth gur rith an smaoineamh liom, más rud go raibh fáth ag baint leis. mar is minic go bhféadfadh smaoineamh theacht isteach i do chloigeann agus nach mbeadh fáth ar bith leis. Ansin, ó am go chéile, b'fhéidir, rithfidh an smaoineamh liom arís agus beidh 'fhios a'm gur chuir mé píosa faoi i leabhar eicínt nó b'fhéidir go bpiocfaidh mé suas an leabhrán nó an cóipleabhar sin agus tosóidh mé ag léamh agus buailfidh an smaoineamh arís mé agus beidh mé ag iarraidh scríobh faoi. Agus. Sin rud a mholaim, sa gcaoi, ar an gcaoi sin, sin an chéad rud a bhíonns le déanamh a'm, ná bhíonns an t-ábhar sin scríofa síos a'm, nó an smaoineamh sin scríofa síos a'm, tá 'fhios a'm go bhfuil ábhar le, rud eicínt le scríobh a'm amach anseo. Ní bhíonn mé ró-chinnte, an dán, amhrán nó píosa, píosa don bhlag a bheas ann, ach b'fhéidir go mbreacfaidh mé ar a bharr, b'fhéidir dán nó b'fhéidir amhrán nó rud eicínt mar sin. Chomh luath agus a thosaigh mé ar phíosa ansin a scríobh, tá sé de nós a'm lámhscríbhinn amháin, na nótaí a bhreacadh síos. Má tá taighde le déanamh a'm ar an ábhar, abair mar shampla, bhí mé ag plé le dán i mBéarla a bhí le scríobh a'm le deireanas agus bhí mé ag iarraidh rud beag taighde a dhéanamh maidir le uathachas. Agus bíonn na fáisc-chláir mar seo. chuile áit a'm. Agus nuair a thosaím ar an lámhscríbhinn, bíonn an leabhrán a'm ar dtús agus bíonn an fáisc-chlár réidh agus nuair a bhéas an lámhscríbhinn scríofa a'm agus cineál leid a'm i mo chloigeann nó smaoiním cén treo a mbeidh mé ag dul, tosóidh mé ag clóscríobh agus an chéad bhreac a bhíonns a'm ansin breacfaidh mé dréacht uimhir a haon air nuair a bhíonn sé clóscríofa agus priontáilte a'm, leagaim ar an fáisc-chlár é agus as sin a bhíonns mé ag obair ina dhiaidh sin. An rud is tábhachtaí i mo thuairimse ná gan dearmad a dhéanamh nach bhfuil aon scríbhneoir níos tábhachtaí ná an teachtaireacht é féin nó í féin. Agus is fearr má fhéadann tú chor ar bith, cuimhnigh cén duine nó cén treo a bhfuil tú ag dul leis an smaoineamh. Bhuel, sin é a dhéanaimse ar aon nós. Agus cé as a dtagann na smaointe, níl 's a'm ach mar a dúirt mé, an chúla leabhar a scríobh mé, an leabhar dánta, cuid de na dánta a bhaineann le mo thaithí phearsanta féin ar an saol ach tagann a bhformhór b'fhéidir ó radharc a chonaic mé nó ó scéal a chuala mé. Agus ó am go chéile bíonn. Cuireann duine eicínt ceist orm le rud eicínt a scríobh dhób agus déanaim é sin. Molaim b'fhéidir, bhuel, ní moladh é ach oibríonn sé dhomsa, mo spás féin a bheith a'm, seo m'oifig agus anseo a bhíonns mé ag scríobh, neart solais thart orm. Níl, bíonn sé sách ciúin, bíonn mé in ann breathnú amach ar an nádúr, tá an fuinneog os mo chomhair amach, tá daoine eile agus ní maith leo go mbeadh aon cheo le feiceáil acu, Stephen King mar shampla, léigh mé áit eicínt go mb'fhearr leis a bheith ag breathnú ar an mballa. Agus so sin mar a dhéanaimse é. Agus an rud is tábhachtaí dhomsa ná daoine a bheith, le go mbeidh mé in ann an dán nó an t-amhrán a roinnt leo agus fáil amach ó céard a cheapann sibh, an dtuigeann tú céard tá mé a rá anseo agus fios a bheith a'm gur léirmheas a bheas mé ag fáil ar ais, critique atá fírinneach agus nach ag caitheamh anuas orm ná mo cháineadh atá siad ach ag inseacht na fírinne agus is deas rud duine mar dhó nó dhó mar sin a bheith i do shaol agat. Agus bhuel, hé brí céard a oibríonns dhuit féin, sin é na rudaí ní a oibríonns dhomsa mar scríbhneoir, neart eile freisin ach sin na rudaí is tábhachtaí. Go n-éirí libh.